Nanti kebang ma jorao sini buma bufa hekeba takuk buku okra sakraro sengno mana krayu khorayu kutugu tamne bagai ingna sengkebo takuk buku bai kutugjangan karile buma bufa bai sase kutugjagi malai liya tabungni dino buma bufa na seseng tokrar layo buma bufa na sai seng sijak layo Rwjak layo mohai sengin thangsiu moni bagai ang kaisa chikonsa story sawono ekdin salsa bufa basala kok salai ka hanu hengke basala bufa na saga hanta babo tam nungba kisa kana ano mana khakai ang haike khaine hengke hayapu ere khaine ke hayapu tam je fupan nang ano mana khakai aproke bufa basalan saga hanu baba bike rogo gari rogo brake Tangwi Rwjak besalan kuisung khaika brake Tangwi Rwjak dosala apurke besala saka hano brake Rwjak ma tamng na ba abo ba speed control khainen bagai hega ba accident rok ni yok na bagai bathak na bagai hain bagai Rwjak da apurke bufa saka hano ehe haya gari wo brake Rwjak man hingkangke speed ni bagai si taibu dona bagai si brake Rwjak ni sabu aga besala wanjakan high tam brake ba speed ni bagai di brake ba bufa sakanta naidi gari wo brake tongui se seng gari no doi chalu tam ni bagai hingkangke seng saimano jefru buino thutai nekha accident nang na kefru ke seng sap sake brake romoi mano nijini control tong hnai brake gari wo tong hnai seng jefurpan gari rok bike rok doi chalu jodi no gari wo bike go brake no kre hingkangke seng a gari no hoito ba chalogla khamo haike ba kebo no khuyajat thutayajat buini dugan rogo khuiriyajat buini nok bera rogo khuiriyajat seng nangke truk phan chalog khamo brake jodi kre hingkangke ja sa chalogla khamo haisi hai nei bufa sakata hingke brake tong hnei se seng gari no doi chalu thik chini langma bahai no kaisa gari hai kaisa brake hai bahai ke seng jefru o sengsaro seng doi seng chini okra sakra rok chini ma pharok nayo sengno gari hai doi speed engthung dakti growth engthung bo buma bufa basana dakti develop khaine ni röngrönani sirenani musung ya tongba musungu haifano brake songno rwmani hingkangke songno Uaisa-Uisu am haya aro tathangdi haike takhlaigradi am haya kayakho honi songno samani karon kangke songno kasar abo brake rwmani si a brake sini develop thaniwo sini growth thaniwo songno kasumani ya abo sono kaisa sabdan alert rwmanisi am haya haike khaike haingnai haike khaike mahaingnai om haike khlaike mahaingnai abo sono alert khaimanisi haine bagai jefrupano sini samung rogo okra sakra rok sini ma phasong sono jodi mana khlaigangke ara jaga sing tokra layawoi sing ara jaga kisa wan sogi sing businan nang Tangwi hingkangke sini okra sakra rok songno nayo Bohrok je jagao agi bukiwi phaika ara jagao seng jate buki yana tui Bohrok sini sai experience engjak borok obigota engjak life no tui bebak jagano okra mande okra haine bagai seng jefurpano jekono samung jekono rogo okra sakra rok seng sengei okra sakra rok baike salai okra sakra rok mana khlaifru kok khnawi seng tongnani nango abo sengno growth thaniwo kasumani ya hingke mo haikeno phadi taibo story khnawi story kaham khnawi swrwngmani bagai Sikla Jorani Phan YouTube channel no subscribe khlai tonidi tinin bagai asugno hain next time o swrwngjanai video tuwi phaipinai jotono na hambai